Eestikeelsele õppele üleminekuks napib koolides õpetajaid. Selgema süsteemi loomiseks alustas Tallinna linn juba ettevalmistusi. Vaatamata jahedale ilmale avati täna Tallinnas rannahooaeg. Pikakari ja Pirita rand said masti sinilipu. Tere õhtus, sõbrad, on neljapäev, 1. juuni, TV3 eetris, Tallinna uudised. Täna tähistame lastekaitsepäeva. 1. jaanuari seisuga elas Eestis 269 111 last. Eestis on poisse 7035 võrra rohkem kui tüdrukuid. Kõige levinum poisslapse nimi on Rasmus ja tüdruku nimi Sofia. Aga alustame saadet kooli teemaga. Uuel õppeaastal peavad kõik koolid üle minema eestikeelsele õppele. Tallinn on selle tarvis moodustanud ajutise komisjoni, et suurt muutust koolides ette valmistada. Eesti keelsel õppel üleminek 2024. aasta sügisel kõigis Eesti koolides tõotab Tallinna vene koolides praeguse seisuga lihtsustatult öeldes läbi kukkuda. Värskelt kogutud andmed viitavad, et õpetajaid, kes neis koolides hakkaks korrektses eesti keeles õpetama, ei ole kusagilt võtta. Linnavalitsus moodustas seega ajutise ekspertkomisjoni leidmaks lahendusi, kuidas linna ja riigi koostöös puudu olevaid õpetajaid nendesse koolidesse ikkagi meelitada. Tegelikult ma julgen väita seda, et riigil ei ole ammendavat ülevaadet selle kohta, missugune on hetke seis meie haridusasutustes, sest et ükski süsteem ei näita objektiivset pilti just nimelt personali valdkonnas. Mis tõttu me vajaksime siin täiendavaid läbirääkimisi riigiga? Praeguse seisuga on peamised toetusmeetmed eelkõige kõrgema töötasu näol suunatud kõigile Ida-Virumaal eesti keeles õpetavatele õpetajatele. Tallinna vene koolid on aga personaliotsingutega hädas. Näiteks Läänemere gümnaasiumis, kus juba konkurssid käivad, tundub direktori sõnul, et suurem osa kohtadest jäävad täitmata. Nagu mina ütlen, kui õpetajad ei ole, siis me teeme kõike, nagu mis on võimalik, aga me ei hakka seda patjonki nüüd külla näitama. Kui õpetajad ei ole, siis me teemegi nagu oligi. Me viime seda selles keeles, mis oli, kui me saa katta. Praegu kuidagi riigi tasandile räägitakse, on õpetajad olemas. Et praktika näitab, et ei ole. Oluline on, et vene õppekeele kaotamisega on edaspidi kooli minevale lapsele tagatud õppekoht koolis, mis on tema kodule kõige ligemal, sõltumata lapse emakeelest. Ehk siis eesti emakeelega lapsel, kes elab näiteks siin Vormsi tänavaligiduses Lasnamäel, hakkab koolikoht olema tagatud Tallinna Läänemere gümnaasiumis, kus täna veel toimub enamus õppest vene keeles. Kui õpetaja hakkab võib-olla selles keeles, mis ta saab anda seda eesti keelt, siis ta annabki selles keeles vigases võib-olla. Aga me ei räägi sellest, nagu meil on oluline, kas viia üle lihtsalt eestikeelsele õppele või ikka me tahame kvaliteetset haridus. Ja siis kannatab, kes meie lapsed, meie tulevik. Kuidas aga eeskätt eesti keeles õpetavaid õpetajaid nendesse koolidesse leida, lahendused peaks linna vast loodud komisjonil olema olemas tuleval sügisel. Läti teavitas naerukajakate massilisest suremusest lindude grippi ning ka Leedus on leitud üle kogu riigi lindude grippi tõttu surnud kajakaid. Linnugripp on jõudnud ka Tallinnasse, kus teadolevalt on kaks kajakate seas esinenud juhtumit. Tallinnas on linnugripp avastatud juba kahel surnud linnul. Üks neist Russalka juures aprillis ja mai keskel avastati linnugripp Pae järve ääres. Lindude gripp kuulub eriti ohtlike loomataudide hulka ning võib põhjustada lindude massilist haigestumist ja suremust. Ja nii palju kui on võimalik, tuleks muidugi hukkunud linnud kõrvaldada nõuete kohaselt, ehk siis viienud kohta, kus on siis võimalik kas siis maha matta või siis ka töödelda. Meil on olemas vastavad ettevõtted, kes siis ka loomsid kõrvasaadus ehk hukkunud linde loomi ümber töötlevad. Mida tuleks siis teha, kui leiate surnud linnu? Võimalusel tuleks lind jätta sinna, kus ta on. Juhul muidugi, kui hukkunud lind asub inimtihedas kohas, siis tuleks lind siiski kõrvaldada. Seda ei tohiks teha aga palja käsi. Eriti levitavad seda haigust veelinnud. Seepärast tuleks surnud veelinnust teada anda põllumajandus- ja toiduametile telefonil 605 17 10 või äppi kaudu.
Linnugrippi võivad aga kanda ka kõik teised linnud. Seepärast on Põllumajandus- ja Toiduamet koostanud linnupidajatele soovitused. Näiteks tuleks kodulinde pidada sisetingimustes. Kui see pole võimalik, tuleks kodulinnud piirata aia ja võrguga, et vältida nende kokkupuuteid metsikute lindudega. Kodulinnu surmas teavita veterinaararsti. Roheline pealinn kogub oktoobriks kokku 60 erinevat inimest üle Tallinna, et arutada rohealade liitmist üheks tervikuks. Rahvakogul üle 4/5 hääli saanud algatused võetakse linna arendamisel kasutusele. Tallinn kutsub esimest korda sellise kaasamisprotsessi kaudu linlasi arutama, kuidas kujundada Tallinnas haljastust. Tallinn on sel aastal Euroopa roheline pealinn ja see annab hea võimaluse mõelda ja tegutseda koos linlastega. Tallinlased leiavad, et Tallinn võiks olla veelgi rohelisem. Pole rada midagi. Järjest rohelisemaks läheb. Võiks rohelisem olla, ütleme niimoodi. Et aga no muidu praegu on normaalne. It's a shame when they cut down trees that have stood for hundreds of years. I understand that improvements need to be made to the paths, to the roadways and everything. Rahvakogu teema valitigi sellepärast selline, et rohelus on nii vaimse kui füüsilise tervise tagatiseks. Rahvakogusse valitakse 60 liiget. Oktoobris kokku kutsuvad inimesed saavad vajalikud eelteadmised, et teha kvaliteetseid ja läbimõeldud ettepanekuid. Rahvakogu on selline formaat, kus ühiskonnast valitakse juhuvalimi kaudu selline läbilõige, et oleks esindatud iga vanus, et oleks esindatud eri sood, eri rahvused, eri sotsiaalmajandusliku taustaga inimesed, eri haridustasemega inimesed. Neid võetakse kokku mitmeks nädalavahetuseks ja koos eksperditega need inimesed arutavad kindla probleemi üle. Antud juhul me räägime Tallinna rohealade sidususest ja kvaliteedist. Igal rahvakogul vähemalt 80%-lise toetusega ettepanek antakse üle Tallinna linnavalitsusele. Ettepanekutega tutvutakse hoolikalt ja leitakse parimad võimalused, kuidas neid linnaplaanidesse sisse kirjutada. Rõõmu, lusti ja laste märkamist jagus tänasel lastekaitsepäeval pealinna eripaigus vara hommikust õhtuni välja. Teeme nüüd põgus ülevaate nendest sündmustest. Lapsed on eluõied ja meie tulevik. Need olid mõtted, mis kõlasid täna varahommikusel pidulikul lipuheiskamisel Tallinna lastekodu juures linnapea Mihhail Kõlvarti tervituses. Kuna lastekaitsepäev on juba kolmandat aastat ka lipupäev, on neid päevi meeldejäävaks tehtud linna hoole all olevatele lastele just selle piduliku kohtumisega. Alati me ei pea neid lapsi kaitsma, kui me ise täiskasvanutena oleme kohal ja just mõtestame seda, miks me seda teeme, kuidas me seda teeme ja just nimelt läbi selle suhte lapsega. Tallinna lasteaedade lapsed on lõppeva õppeaasta jooksul usinasti taas kasutatavatest materjalidest uusi esemeid valmistanud ja sel moel annud oma panuse looduse ja keskkonnahoidu. Täna lastekaitsepäeval tunnustati parimaid leiutajaid taaskasutajaid. Oli lõbusaid taieseid nagu paha tuju peletamise masin, aga ka väga praktilisi laste disainitud tarbesemeid. Mida see rõõmurobot teeb? Ta rõõmustab teisi lapsi muusikaga. Teda saab ise raputama panna ja siis erinevad muusikat kättes teha ja roboti. Mis materjale sa kasutasid? Pappi ja plastikut. Mida see robot teeb? Liigutab käsi. Igas väike leiutis teebki maailma paremaks, isegi kui maailm seda veel ei tea. Lastekaitsepäeva üritused jätkusid Tallinna teletornis. Avatud oli laste kohvik ja lapsed said muusikasaatel tantsida. Põhja-Tallinna kogukonnamaja hoovis pakkus päev lastele põnevaid meisterdamisi, töötube ja meeleolukaid etteasteid. Tutvuda sai politsei ja päästjate tööga ning lihvida oma liiklemise oskusi. Lastekaitsepäeva puhul sai täna kuulata ka Tallinna loomaaia töötajate vahvaid lugusid erinevate loomade tegemistest. Kohapeal oli oma tarkusi jagamas ka päästeamet ja Maksu- ja Tolliamet ning postitelgis said huvilised värvida postkaarte ja saata neid sõpradele. Loomaaia reportaaži viisid läbi aga 11-aastased kaksikutest õde ja vend. Kes nad on, kohe saame selgust.
Tere, minu nimi on Kaspar. Täna oleme siia kogunenud loomaaeda, sest täna on lastekaitsepäev. Lapse arenemisel on esmatähtis turvatunde loomine ja tema heaolu tagamine. Turvatunde tagab just teadmine, et vanemad armastavad oma lapsi tingimusteta ja on lapse jaoks olemas igas olukorras. Kas te olete armastatud ja õnnelikud? Armastatud ma olen, ma ei tea, kui õnnelik ma praegu olen. Homme meil eksam, nii et ma ei tea. Ja tõesti praegu tunnen väga armastatud. Ja mega! Mis teie jaoks tähendab lastekaitsepäev? Lastekaitsepäev tähendab minu jaoks seda, et ma veedan väga-väga palju oma lastega võimalikult palju aega. Pühendan neile kogu selle päeva, sellepärast me siin loomaaias ka täna oleme. Lastekaitsepäev võiks olla riiklik püha ning vaba päev, siis saaksid kõik lapsevanemad oma lastega veel rohkemgi koos olla. Aga jätkame reportaasiga. Tere, miks te hakkasite telereporteriks? Sest et mulle meeldib teha uudiseid ja rääkida teistele inimestele, mis maailmas toimub. Mis loom teile siin loomajas kõige rohkem meeldib? Mulle meeldib elevant. Mulle meeldib elevant ja jääkaru. Jääkaru. Kas teie emad ja isad veedavad teiega vabat aega? Ikka veedavad. Me täna hommikul emaga tegime koos pannkooke ka lastekaitsepäeva puhul. No ja, nii palju kui nad muidugi saavad, siis ikka üritavad. Minu pere alati on koos, me eriti lastekaitsepäeval. Kas meid on kasvatada raske olnud? Kasvatada teid raske? Päris hea küsimus. Kuna teid on ikkagi korraga kaks, siis eks ole raske ikka olnud, aga rõõm on ju ikkagi topelt. Tallinna ühistransport läheb täna üle suvisele töökorralduse, mille tõttu muutuvad paljude bussiliinide ning kõikide trolliliinide sõiduplaanid. Trammiliinide sõiduplaanid ei muutu. Sõiduplaanide ja seal hulgas liinide liikumisteede ja peatustega on võimalik tutvuda veebilehel transport.tallinn.ee. Tänasest on pealinna viis avaliku supeleranda ranna hooajaks avatud. Selle tõestuseks lehvivad randades ka sinilipud. Randades avaliku korra ja heakorra tagamisel on lisaks Mupo tavapatrullile sel aastal abiks ka jalgrattapatrull. Tänane tuuline ilm meelitas Pirita randa paar lohe surfarit, kelle jaoks tuul ainult lõbu pakkus. It shouldn't be that bad and I'm used to the cold as well, so it's pretty warm considering the UK is probably colder than this right now, so... Ka sinine lipp lõi tuules kenasti lehvima. Sinilipp tähendab rannale kvaliteedi märki. No sinilipp tähendab palju, sellepärast, et see näitab meie veekvaliteeti, näitab meie rannakvaliteeti ja kindlasti see on meie jaoks oluline. Eelmises suvest on nii Pikakari kui Pirita rannas avatud ka Invarand, kus liikumisraskustega inimesed saavad mööda lauteed vette minna spetsiaalselt selleks loodud ratastooliga. Need asuvad G4S-i rannavalve staabi kõrval. Tallinnas on viis ametliku superranda, lisaks Piritale ja Pikakarile ka Stroomis, Kakumäel ja Harku järve ääres. Viie rannaga rannahooajaks me oleme tänasest valmis, kuigi siin Pirital on ilm väga tuuline ja nautida seda merd saavad ainult surfarid, sest vetteminek täna ei ole ülemäära mõistlik. Sinilipp ehk ranna kvaliteedimärk antakse üheks hooajaks ning selle täitmis kontrollitakse hooaja jooksul. Tänagi vaatasid ranna üle munitsipaalpolitseinikud. Tavalikus rannas ja valvatavas alas lemmikloomi kaasa võtta ei tohi. Et nendel on päris mitmed põhjused. Küll lapsed kardavad, küll nad võivad vigastada üksteist kui ka väljaheitjad. Ligipääsetava ranna teenus on avatud kogu ametliku rannahooaja vältel 1. juunist kuni 31. augustini. Ilmateenistuse prognoosi järgi sajab homme vihma ja rahet ning sooja on vaid 13 kraadi. Kohe täpsemalt ka Tallinna ilma prognoosist. Öösel vastu reedet on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm, hommikul võib hoovihma sadada. Õhutemperatuur öösel +4 kuni +7 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm, võib hoovihma sadada, sooja kõigest 11 kraadi. Laupäeva öösel on vähese pilvisusega sajuta ilm, õhutemperatuur öösel +5 kuni +7 kraadi.
Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, sooja ootame laupäevaks 13 kraadi. Öösel vastu pühapäev on enamasti pilves ilm, ajuti sajab vihma. Õhutemperatuur on öösel plus 7 kuni plus 9 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, sajab hoovihma, sooja pühapäevaks 14 kraadi. Head sõbrad, see oli neljapäev 1. juuni Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Aga nüüd kõik Kadrioru parki, kus algamas vanni partide võidu ujumine ehk pardiralli. Stardini on jäänud umbes tund aega. Võistlema asub üle 18 000 vannipardi. Kohtumiseni taas homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!